প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি unity, victory and prosperity ৰেলীটো আমি পাতিম বুলি আমি আয়োজন কৰিছোঁ, সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। সেইমতে আমি আহি আজি লুম্বাজং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিলৈকে পালে। অহা 22 তাৰিখে আমি সৰুপথাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চি হ'ব। এনেধৰণৰ গৈ থাকিব। ধনশিৰি আছে, আৰু বেলেগ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিও আছে। আমি যিটো আহিবলগীয়া কি কি আঁচনি কৰিব, কি কি স্কিম কৰা হ'ব আৰু এতিয়ালৈকে কি কি কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কৰাবিলাকৰ বিতৰণ কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু ৰাইজৰ আগত আমি যিবিলাকৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকৰ আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰাইজৰ ওচৰত আজি আহিছোঁ। কাৰণ যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত আপোনালোকে জানে, 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে 26টা সমষ্টিও আমাৰ ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। 26টা সমষ্টিও বিপুল ভোটত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ বা সহায়িকা কৰিছে। গতিকে আমি যিবিলাকৰ ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাবিলাকক পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা আহি সভাটো আয়োজন কৰা হৈছে। আচ্ছা, sir. Pen ke isi abang ke hala self help group atum aphan ladak pen pu ponlo. Lapen dak kangpuji binongji abang ke mo nangtum theklongpo mo achiklo prai January achiklo ningkan kimi rat aphan nana asai angdeng dak kipi International Sports Complex, indoor, outdoor, indoor, outdoor abang swimming pool aru international standard, lapen auditorium hall 3000 capacity, Assam along 3000 avelang nonte, pada Kalakshetra ta 1500 vet, dak 3000 capacity Taralangso along, pada ingpupo, lapen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke akaprek kaprek asai angdeng kangpu dopikji, dak international, dak laso stadium ta ingpupo, laso indoor stadium ta, plus lapen bus terminal ta ingpupo, lapen ke truck terminal ta ingpupo, lapen Rongkhelan along market complex ta ingpupo, lason dak dak si Rulangso Abanaya Club hala tame lahai ta ingpuponpo, lason asai angdeng dopik kangpuji, lasi mo achiklo si labang ke nangdun thampo.